Enw fi di Donna a dwi'n gweithio yn Cylch Meithrin Talwrn. Dyn ni'n y neuadd pentref Talwrn, mae gennym ni 15 o plant. So mae'n cylch bychan, ond mae o'n neis. Borega, borega. Mae Donna'n lyflu. Mae'n gweithio yma fel un i hogyn o'r enw Thomas, a maen nhw efo perthynas lyflu. Mae'n beautiful gweld nhw ei gilydd. Ers i ddod yma, mae Thomas yn datblygu lot. Mae wedi bod yn ymacetod efo fo a'r plant arall i gyd. Mae efo mor gymaint o amser i'r plant i gyd, ond efo Thomas mae fwyaf. A mae wedi dysgu gymaint mewn amser gynlleiad. Mae'n neud yn amazing. Mae'n hogyn bach lyflu. Da ni'n jyst yn trio helpu fo datblygu fel bod yn gallu cyfarthrebu efo'r ffrindiau eraill o falle a ymuno efo pawb de. Mae Aunty Donna yn amazing. Dwi'n ni'n beth o'n i wedi gwneud hebddi hi efo'r cymorth mae wedi gwneud tuag at Thomas. Mae wedi helpu ni yn bob ffordd bosib. O helpu efo communication Thomas, efo'i sgiliau fo, a mae jyst fatha aelod arall o'r teulu ni rwan. Mae hi'n heiddi'r gwobr yma achos o'i sgiliau hi, mae o hyd efo advice ni, yna i wrando yna ni, a mae'n hollol amazing. O, dwi'n teimlo mor hapus drosti, dwi'n meddwl mae'n heiddi fo. A fo weithiau dim yn sylweddoli pa mor dda di, ond mae'n briliant. A ni jyst yn mor touched. Ond mae'n gwneud yn waith, ond peth ydy da, heb y genod eraill, heb Aunty Ruth, Aunty Llynos, ni fath yn gwneud gwaith fi. Tîm, da ni gyd yn neud o, dim ond just fi o gwbl.